Pan naszym ratunkiem. Psalm 18, werset 3. Pan skałą i twierdzą moją i wybawieniem moim. Bóg moją opoką, na której polegam. Tarczą moją i rogiem zbawienia mego. Warownią moją. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twojego królestwa. Obejmij swym okiem, Boże, naszą ojczyznę i cały świat. Wszędzie pełno nędzy, głodu, chorób, niesprawiedliwości, niegospodarności. Uzależnienie Polski od kapitału zagranicznego i Unii Europejskiej, globalizacji, sprzedaż obcym za bezcen majątku państwa, upadek fabryk, przedsiębiorstw, spółek, kopalń, handel ludźmi, bezduszne wyrzucanie robotników na bruk, brak u wielu podstaw egzystencji, ciągłe afery gospodarcze grup rządzących, korupcja, bezkompromisowa walka o najwyższe pozycje w państwie, prywata, brak troski o dobro kraju i obywateli, zboczenia seksualne, żenujące niskie renty, emerytury i płaca, wielka różnica majątkowa między bogatymi a biednymi, zaniedbana oświata, lecznictwo, ochrona naturalnego środowiska, bezdomność, niespotykany dotąd wyzysk narodu przez grupy będące u władzy. Wszystko dogrozi kolejnym rozbiorem Polski, a światu zniszczeniem. Brak perspektyw życiowych dla młodych i całego narodu, brak wiary, nadziei u narodu, duża liczba załamań psychicznych. Panie, ratuj nasz naród, ojczyznę, świat. Naucz, Panie, ludzi władzy, gospodarności i sprawiedliwości. Przyjdź, Boże, po raz drugi po swój lud. Wykorzeń szerzące się zło w kraju i świecie, serc naszych. W miejsce ludzkich rządów postaw swój, Boży, trwający wiecznie, pełen miłości, prawa, miłosierdzia, sprawiedliwości i gospodarności. Amen.